sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat referensi belajar ya. Udah follow kita dan juga perbuatan nokon Romai mana tujuh semua tuana patadau dirina atau masiol sihol soni itu masuk tuh. Jadi nah suku-suku ku sonari tuh kita selalu na bolo zaman sonari bolo adong sada atau naposo mengeluar sada buruta bolo roi mana tuh jabuta ada rodo mana ala so buat tuh kita di luahon buruta apa dang iya daton apa di utana nggak di pasu-pasu on buah-buah naon tiba-tiba doro tuh kita mamang adong do tuh tada-tada tuh kita nih mana neng ro itu tuh pertanyaan aku sonari mulai host bolo paham dong. ya, oke. Terima kasih untuk pertanyaan dari Amang Iakurius ya. Jadi di sini sudah saya catat 4 pertanyaan. Yang pertama dari Amang Angelo, ada dari Amang Not Human, kemudian ada dari peserta dari komentar dan Amang Iakurius. Terima kasih untuk pertanyaannya untuk memperluas pembahasan kita di Room Edukasi ini. Oke, yang pertama pertanyaan dari Amang Angelo Simanjuntak. Moloso di parboru launi manuruk-nuruk dogoharna. Oke, siapa mungkin daripada orang tua kita naboi mengalusi mungkin sian Amang Royal Sinaga, manang sian Bapak Blue Hairs Manalu. Satabi Jos. Dangi nakanek suku-suku kuas ba. Molo na sinuru ni baranak pabuaho tu parboru nang pinaraja boruna manuruk-nuruk dogoharni ilo suku-suku kula kaingos. Iya, terima kasih untuk Sonari sonon satabi Jos dah. Kita ngatalo besada boruni raja. Jalan no ngabadi behesek-esek na. Tutu sehali kan su panuruni parunu di mana anak, pamurun di mana anak. Rodo pa buah tu orang tua ni parboru nalaho pa buahon nang diperaja boruna di hutani Sibawa. Jadi suku-sukuku menurut dogarni ida masuk tuh. Oke, ngahu tapkat poin na. Baru si Jona poro. Suku-suku ni Amang Angelo atenakin. Jadi Amang ikan na pabuh paraja rupi. Molo masuk di lok hata panuruk kan na dohok do pengan. Dohok na dua-dua na. Molo rokong non hola suruhan na pongani ikan pabuh paraja kon tu. Nang lu jaru halakan mengerugui bana lau pabuh paraja. Jadi dangi na menuruk-nuruk kan. Mula menurut-nuruk dohok dona bersangkutan. Ido namang udah penurut-nuruk namang dang bohola suruhan pabuahon mengudah penurut-nuruk ikut dohok dona bersangkutan namang. Tari majo mengalui namang Angelo. ya untuk Amang Angelo, nunga dia lu sisian Bapak Blue Hairs naik dohok doin namang si pengantin. Pas doi yang go alus ni ala amang nakaningan. Cuman na ido nakang terbegyawasan ala amang ara amang ara nama dokon na nung diluahon sada boruni raja jala di pabua tu boruni tu orang tua ni boruni rajai imarajai na tong doi dok warna manuruk warna amang setabi ido na usuk ko namang malate. Ya, boy mungkin musa yang ditanggapi Bapak? Ya, oke. Bisa ditanggapi. Itu tong bo Amang Angelo. Jadi molo penaking adong kalimat ni tulang ara asa dapot tapi lebih dari nong di son molo holan hata bahwa nong di pareja i suruhat di nalau bahwa nong pareja maknana disikan nong lu jadi parboru mengerui boruna bahwa nong di pareja di dua di utama alai molo penurut kono ikon na bersangkutan ini dorok guarda penalau menurut tohang manang na mengaku salah
Pajuru na tinakko gurang ma istira la paddo hatu son tidang na tikina pa bahu para jauh ni gabi panuru ko kuara agak berbeda nong amang molo gabi beda don nong makna ni ola ola bui panuru kon contoh manguli be pada bangun suruh panuru ko dihitaan lang bui ikon doh dona bersangkutan ne pajuru na tinakko ro kuara ikon berbeda dia amang. Ya, bagaimana Mang Angelo? Halo? Oke. Pas do ya mang ala Ada na buri perjelas tulang arah jo ala padohan itu tulang arah nako perjelas tu tulang bahan narong salamat do tulang manang na dia perjelas tulang jo cuman ido setiap ya mang Oke. cuman na terbegiado na kaningan mulu na huboto pe na manuruk-nuruk antara kedua belah pihak pengantin tuh si pengantin do na lau rotu jauh ni orang tua ni si borua asa gabe adong dalam na manuruk-nuruk jala buanon na marupani sungon lapit di tangan na itu na huboton manuruk-nuruk kan itu jadi na terbegiado na kaningan songon hata ni ala amang ara nama dokon na sinuru ni raja ipe raja ni baranak pe na lahu pa buah hotu raja ni parboru na lau enang di pa raja boru na di dua di si paranak gabi menurut warna itu antara begian anak kaning amang jadi uban na gabi anak suku-suku ku songon ni amang molate jadi molate mari alus ni amang dot jawabannya amang ya mungkin itu notong na huboto molate mamang. Ya, oke, untuk Amang Angelo kita berikan waktu dulu kepada Amang Ara Amata Raja. Silakan Amang. Oke, mau lihat. Jala ay mungkin ala ahod do nakin na ributod do ranak kini sa dakpo kusate. Alay hupatorang jo sa halinay da. Hupatorang jo sa halinay. Molo pernikahan di halak Batak na waktu si arong mon 5 dedo perjulu may nakining nasah ima na mga lamar bahasa saunari ya melamar lah ya bahasa saunari na resmi para anak rotu perburu mga lamar alanang dengan akka hatanya sida na padua ho namang arong mon may turun na patuluhan arong mon na mga luwa, na papaton aong mon na mga abing, na palimahon aong mon na matsulik. Asa tatu si alay na siyang gijang do na hubuat da, dang nahola si saunari be ala na buti. Uban na horok kasong ni si kaligus na mga lusi na mateping na itoro na kining irokon molo di samosir persituat na tonggi do dokon na kining dang adongin na. Alay hurokom majo tu nama teping nak kini kan au asli parsamosir dope au jala au sadiri hiadope na husaksihon na mangabing dedo jadi proses ni na may turun proses ni na mangalua proses ni na mangabing proses ni na menculik on wajib mon buruk konon manuruk-nuruk. Yahwalusi ma suku-sukun ni Pak Angel nakening amang raja. Molo na waktu si dakolan pengantini naro na manuruk-nuruk ay proses na namay. Contoh na amang buasa adong nakening mabuka harbangan parsitua natonggi sampai hujur dohot si pangalului adong do jabar na si tikna nurukon ado mabuka harbangan do jabar non di pangalului ima akka ibotoni namar bajuon ado ngai dulu itu botona na suara na suhubinon ni bayon molo dapat ano ne kokutikam omor dangi ay
songono dan jolo. Ya saya mai sude Roma manuru-nuru amang. Da boy do konon waing dang boy do pe itro na mga luon. Alai disuruh ma utusan nai nama nuru-nuru doi nama nuru-nuru datong. Alai unang tagulubal honatong sungod dia nama nuru-nuru ima na mai turun. Sungod dia nama nuru-nuru na mga lua. Sungod dia nama nuru-nuru de mga abing. Sungod dia nama nuru-nuru di menculik. On beda-beda do ahanion proses nion. Dang boy global honot tasudion. Jadi molusian au songon na hudokon nakeningan selain daripada na resmi melamar di awal ima guarna manuruk-nuruk. Alai prosesna songon ni amang borubuluher nakening dongan nama dokon ikon isido penganteni. Tohomai ikon isido penganteni dung denggas sude. Jala disima penganteni molo adong nakeningan berita nung ngabe dang muruk bene tua-tuai tuhamuna toema ngatubu pahopui ido na tua-tuai Roma boy mai manuruk-nuruk alai molo marimas dope akka keluarga nan di luar hon nakening ay nang namanakko nama guarnai kan na jului ma ido bena song ben waeng hirana mago adat bata na manurukon ay nasong bisa ngono natong nuaing alai na jului arong do naupak matsami arong doi jala beda-beda do namang dang bui global honot ta songod dia contohna molo mai turu dang adong diso sakok huzur dang adong iso mabuka harbangat dang adong merhuwe sun dang adong manuruk-nuruk langsung manuruk-nuruk buan ahana buan pengantenna ima namai turu alai bolo nama ko sabing do songon nahudokon na di awal nakening na sopa amar holong ni roha si bawa do si namar baju molo di ada di dokon omon na pajolo botohon papudiuhum da malangalao si dokan muruk dokan na tua-tua muruk do keluarga kan itu dia do iluau tu dia do odat tong jadi ikobodo beda honotai memang arah di pembicaraan tahun mengarah tu si sude alai hurang mangatu si hita na di dia do waeng na mangalua na di dia do mai turu na di dia do na mangabing na dia do menculik dang hurang paham de hita sun ala sorong be saun nari na talapot na songonon alai mulau sediri heado husaksihon jolma di samosir mengabing dung mengabing kalahon Roma halahon musim manuruk-nuruk alai disot dangadong be istilah mabuka harbangan dangadong be istilah dison pasape hujur dangadong be istilah dison mengalului natin aku dangadong betong isun jadi imara nabui hu patakas jo sianau ba molo na hurang bolo na lugi ba bersatu sakita molate Oke, sa tiki jana borunang bingung akan na mabigi sepakat kita na manuruk-nurukon masuk ada do iya ngase pahapi dan naking subi ada do na manuruk-nuruk molo songono do kon ni tulang na kongani do roh wala na pabuahon ada doi tulakku manang nadang unang gabi simpang siuran nong pemaman boti do mang na tua-tua molo ada na waktu si arong dua macam dedo adat Batak na asli adat Batak ima nahot desi dalihan na tolu alai gudang do adat na niulahon ni halak Batak na sopola merdalihan na tolu pe nga adat ido nak peta parwao di dia nuaing ay adong do na sopola merdalihan na tolu adong do adat di bayan jadi open waing nga sahat ay agak sulit doau madokon songod dia do suku-suku non waing molo na misalnya mana mengalua ay mana kening mabuka harbangat dan lain-lain sebagainya
ala so dia di boto na tua-tua na ilua hubburuna romon rupani songon ni sekaligus majawab sukun-sukun ni nama nukun nak kenengan adong do buah-buah sebelum tentu adong do pengamatan dan buah-buah di sini do boton na parborui namuru do pemang nasodaong di sini marupani boy apuan nama kena tu ai mada amang angamar pahoppu ho degam alusi ma i marokon na kadongan na musegan akadongat tubuna di summat tong nakkeningani bermacam-macam do mulung lauhita saha tutoru. Jadi mulu ada do dokon ada do amang, ada doi, jelas do ada doi. Alai proses na penno tu ada nagok, ba isima ada nagok na. Jala sepakat do hita mulu ada ton adalah kearifan lokal masing-masing. Dan kebiasaan yang dibuat di situ adalah adat. Ima na waktu siya mang moliate. Oke. Terima kasih untuk Amang Ara, Bapak Bluehars Manado menanggapi pertanyaan. Kemudian di sini kita kedatangan 2 peserta baru, ada Amang Regar S4 dan Mian Hutasoid. Ya, Kak Mian Hutasoid. Terima kasih telah hadir di room edukasi kita. Oke, dorang so tabahas museng untuk pertanyaan berikutnya. Kita berikan dulu waktu untuk peserta kita yang baru hadir. Kepada Amang Regar S4, waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Tanggapan, masukan, atau mungkin pertanyaan yang mau Amang sampaikan sesuai dengan tema yang kita bawa. Jadi mau lihat mak, ada raso tahun perjuluh pada dahun diriku mau lawak Amang marga Siregar lo, tempat tinggal lo di sini tuan. Alai mau lupa tangi nakin di nama nuruk mau lo nahuatu si Amang saya do warni nama nuruk. Nakin pertanyaan mau lo mengalua sada boru rolau pabuahon mulai dang nama nuruk ya. Polan na pabuahon do tu berburu bahwa buru ni nasida ngadi paraja ditongani hutani nasida ditongani jabuna. Laos biasa na kamang disodo suruan ni para anak tu berburu maka tahun buksik lima di tahun long garaja buruni nasida ditongani jabuni paranak ilik manasida mabuahon molosiat tangiduan nami raja nami patu pohon nami do adat inna marukani alai marhusuk pusik manasida laos di sido memang berdalan molosongot di hamion nahulo kami bodil pangatat warna alana rimas do tohodo rimas do nion akka paribanna akka ibotona mangalului ibotona nasutarida manang piga-piga hari HP nga di paraja di hutani parana asa mobur rimas ni akka paribanno do akka keluarga non ibaem ma bodil pangatat dungimar dalam mabudin soba menyoba hula-hulai artinya molo di hatahon molo situju do perburu daktar jaloami amang molo tuk pinang di parajahu buru nami molo siana lago do daktar jalohami do pi bahola pasu-pasu hamuma aido minna terjadi holat di pasu-pasu sajo pasu-pasu huria dia kana mengalua mungkin dak sanggup perburu majalo sedia sinamok nang di hatahon ni para anak terjadi mai holan di pasu-pasu huria jalai dang biasana dang dihadiri pihak perborui alai buhado caran asabui dia ke arina nengro nion pangulion manang rohot keluargana para anak dinalau madalani hutani simatuana tentu sehali ada raso di bana adat menurut manasida
buasik ko manuruk-nuruk. Dagam do rohani para nakor dia kaudan na sohasaongan alugo na suhabudian adong nama sa di pihak ni si matua na manang nong matua si matua na rupani anga matua si matua ko manang dia haduan sugut haduan nakka si matua kon asabu hamero totu sehali di bama molodung manuruk-nuruk amang molo songon di hamion ngabu hitaro tu jabu si matua ta ado raso tapatu barupe ada nagu kusu ta tarsongon ima na hu pajojo ramang nahulo kami na masa dito di luar na mo lihat mak alay dang gabi hapunakan. Ya, oke, terima kasih untuk Amang Siregar dan sedikit catatan kembali Amang Inang yang menyaksikan. Ini adalah room edukasi. Ini pure pengetahuan ataupun mungkin pengalaman daripada orang tua kita yang sudah melakukan ataupun mengetahui tentang adat. Di sini kita tidak mencari kesimpulan ataupun mau mengganti ya Mang Inang ya, karena kita bahas pun ini dalam upaya pelestarian adat dan budaya Batak. Saya ucapkan terima kasih untuk seluruh peserta. Oke, berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan. Hai teman-teman relator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.